Molweni, igama lam ndinguFish. Ndiyabona nosisi wam opha omhle kakhulu, banikanenena. UChips. Ehe, so uChips namhlanje undifundisa uba yenza njani. Thina siqhele Ayongo leyo. Dlala mapantsula. Khwe. Cut off. Cut. Ekusobomvu ayongo leyo. Cut off. So namhlanje ndimfundisa abajayiva kanjani ngezi ndawo ziphezulu qha without ujika imilenze, without upantsula. Dlala nje apha phezulu. So, uthi kanje. Siwashekisa. Uyasheka. Makudala. So uqala ngale uthi. Oh, msekezeke. Si uthi. Awukhombi uthi. Oh, so Yes. sola 7. Sola 7. Phine ngesinye. Iya. Ungathi uyanyola. Awunyoli. Awunyoli. Ungathi uyathatha ubeke. Oh, okay. Si. Okay. Sit. Sit. Ah, what? Si. Yabanika ke. Uyabanika? Yabanika. Si. Ngathi ungu-big mama, awuthi ngezandla zethu, ubanika izandla esiyi-one. Hayi ke, big mama ke. Yeah, my team. Big mom. Big mom. Ithini kanti? Awukujayiva kanjalo, soze wena ulunge. Phika. Okay. Yes. Ayi, zohlala kwamapasula akho bhuti. Bawukwazi nokuthambisa umzimba. Mapantsula kaloku. Dlala mapantsula. Kuba lo maziyo sejayiva amapasula ngoxesha. Hayi, you. Uyasheka wena, yazi abantu bayabizwa. Beke ku-music video phaa shaya ipantsula. Noma phorisa ndakuxelela. Uzakomisa ingane. Amazi Kilimanjaro. Oh, Kilimanjaro. Tshela ngoKilima. Kilimanjaro. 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 Fish. Aloyivala. Vele siyivale. Hayi, vele. Ningalibali ubukela Fish and Chips Comedy ku TikTok, napha ku Facebook bhala just nje Fish and Chips, and then ku Philippi ku YouTube just bhala Philippi TV, Fish and Chips. Nizobukela oko nge-Saturdays. Sithi poqo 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 ku TikTok na ku Facebook soloko si on. Yeah.